Nong kalau itu. Yang rom juga tapi rom ini. Tunggu di bola butuh deh. Ada rom di bola. di 26 জানুয়ারি ni উপলক্ষে পূর্ব সিংসরা ডিস্ট্রিক্ট বিলিং বিসিংগ চুংকাইসা ত্রিপুরা মাথা YTF ni উদ্যোগে চিনি খেলোয়াড় ক্রিকেট টুর্নামেন্ট কাইসা খালাইজাংনাই ও টুর্নামেন্ট চুং ক্রিকেট বল তাই ক্রিকেট ni thungjaknani bat bagjakha a bagman jaga sokpaigel চিনি খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট ni YTF ni প্রেসিডেন্ট বরংগুরাম Rosmi Dev Burma, tai sok beka Asrambari YTF Block Committee ni President, Borogunang Sapi Dev Burma, tai YTF ni joto oro sini worker rok, bong no belai hambai rekang, ane elakawo kaisa omo hai kaisa bagna ni khela dula ni udduk hama bai, engka abon bagai jung joto no hambai riwi anga sung sajane. Belai hambai, te joto no tini sini 26 January sung saimano sini je abo sini Prajatantra Divas abono rogai sung tini latha kolok singesora bisi iro khobjangnai sini sikla sarai no sung tini je thungnani mani cricket ball bat dogbat phakya nge sini bangmani nahar mungkai mono je gobangma sini sakla sarai rok tabuk thungmungni hoite salui hamya maniyo phekjana maniyo thangui tongo nga abono hoite bongno rosai tunan bagai sunga mo hage awareness khlaioi tini bongni mo amsayo je ironi je sikla salai tongnai rong sung bongno cricket berok bak phakya nge thinango tebo bongni dabi tongo je bongno jaga volleyball te net drop borok sano abo sung bwskang salo bongno rifene nge abono koinam sungnai je tini nai tongnai bisingo adi khela dula ba thungni bisingti sing kabangma career sramui mano haipano kintu chin borok tabungge thumugo bisi khari akare amohai nanungya phekjana mani rogo bisi bukhari oi tongka ang koinai sini sikla salai rong no mo video ni bisingti ba mo channel ni bisingti rok amohai phekjana mani rong bisingo ta thana naidi abo sini langmano datina barario thungmung jodi thungakai sing aron hoite sini physically jotona mentally jotona fit tongo on bagoino sing thungmani jagao bisi bukhari kai sana hine ang jotona koinam songo hambai.